Problema iha área defeza no seguransa hamosu pró-kontra entre deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Deputadu bankada PLP, Adolfo Martins, relata preokupasaun iha Komandu PNTL Munisípiu Ermera, kona-ba menus transporte operasaun no pesoál sira husi Seksaun Investigasaun Kriminál utiliza de'it telemóvel privadu hodi dokumenta evidénsia krime. Inklui Eskuadra 400B tenke lori suspeitu sira ba detein iha Komandu Munisípiu, tanba eskuadra la iha sala detensaun. Liuliu komandante task force sira, kuandu iha atu sira atu halo, kuandu akontese buat ruma, iha problema ruma, sira-nia atendimentu ne'e tarde uitoan tanba sira la iha transporte ne'ebé maka kondisaun ne'e di'ak para atu bele sira hala'o servisu ne'e. Agora, iha duni kareta Hilux ida, mas kareta ne'e tuan loos ona, tuan loos. Kuandu iha problema ruma iha baze sira ne'ebé, iha fatin sira ne'ebé dook ne'e, susar tebetebes kuandu iha sira to'o iha ne'ebá ne'e. Ne'e primeiru. Agora, segundu, iha servisu investigasaun mós sira kareta rasik la iha. Tanba ne'e sira tenke uza kareta ida de'it, hamutuk ho task force nian. Entaun, kuandu iha sira to'o iha fatin de akontesimentu, nune'e mós ba iha servisu investigasaun ne'e, sira-nia komputadór, sira-nia printer, sira ne'ebé mak sira uza ne'e, ho durasaun tempu naruk loos ona. Tempu naruk loos ona, tuir loos ne'e la merese para atu uza tan, tanba problema sira hanesan ne'e, ne'e difikulta sira-nia servisu iha momentu sira halo investigasaun. Tuirmai mós, PNTL ne'e la iha kámera ida ke di'ak para atu bele halo servisu kuandu tun ba iha fatin de akontesimentu. Entaun, iha ne'ebá PNTL, sira pesoál PNTL sira, sira uza sira-nia telefone hodi hasai halo dokumentasaun ba iha fatin de akontesimentu ne'e. Be, no postu Ermera ne'e sala detensaun la iha. Kuandu iha problema ruma, kuandu sira atu detein ne'e mak suspeitu sira ne'e, sala detensaun la iha. Entaun sira presiza detensaun lori kedas mai iha munisipál, komandu munisipál. Agora, se transporte la iha, ne'e mak difikulta sira. Tanba ne'e husu mós governu atu bele fó atensaun ba ne'e. Nune'e mós deputadu husi bankada CNRT, atuál prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza seguransa, Domingos Augusto Decker, konsidera problema defeza no seguransa ne'e sensitivu. Tanba ne'e husu ba deputadu sira labele levanta iha plenária. Hotu reprezenta povu, maibé favór ida ba kestoens ne'ebé liga ba defeza no seguransa, bele karik ita-boot sira rona, bele prepara por escrita, hato'o ba Komandu PNTL ho ministériu relevante. La presiza lori mai iha plenária. Ita-boot sira presiza hatene katak ami Komisaun B hatene sasán sira-ne'e hotu. Mas ami nunka lori kestoens defeza no seguransa mai diskute iha plenária. Ne'e primeiru. Enkuantu deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres hateten, membru Parlamentu iha devér tomak atu levanta preokupasaun hotu, tantu ba entidade Estadu no povu, hodi solusiona. Ita hotu rona dehan katak seguransa ne'e labele mai hato'o Parlamentu, maibé tenke liuhusi Komisaun B. Maibé desde momentu ne'ebé maka ha'u tuur ne'e, tinan hitu, ha'u kuandu hasoru polísia ou seguransa ruma hasoru ha'u, ha'u tenke mai foti ne'e. Ne'ebé labele bandu. Bandu atu labele foti ne'e, labele tanba seguransa ita hotu nia preokupasaun. Kuandu bainhira mak sira atu mai hato'o iha Komisaun B mak ida ne'ebé sé mak toma konta ba Komisaun B, tenke hasoru ka kualkér deputadu ruma ou deputadu sé de'it mak sira hasoru, sira hato'o, ita tenke mai hasa'e. Ne'e hanoin ida-ne'e di'ak liu. Ba loos ida-ne'e sira la hatene, Komisaun Militár sira la hatene, ou seguransa sira la hatene, Komisaun ba atende sira mak ida-ne'ebé. Ne'ebé ha'u dala barak ha'u foti iha ne'e, kuandu sala hasoru. Muito obrigada, senhora deputada. Minutu ida. Maibé iha intervensaun bankada CNRT, liuhusi deputada Cedelizia dos Santos, levanta mós preokupasaun balun liga ba alokasaun OJE 2024 nian, hodi konstrui eskuadra PNTL Cristo Rei, maibé seidauk realiza to'o agora. Orsamentu ne'ebé mak aloka iha eskuadra PNTL postu Cristo Rei, ha'u sempre liuhusi ne'ebá ha'u observa katak ninia edifísiu ne'e karik atu monu ona karik, Exelénsia Vise. Atu monu de'it ona, ita hatene katak PNTL sira, sira tenke servisu iha seguru nia laran, ita-nia populasaun mós iha problema ba hato'o keixa iha ne'ebá. Orsamentu ne'e ita aloka tiha ona, se ha'u la sala, aloka iha 2024 tiha ona. Se agora ita aloka tiha osan ne'e, OJE ne'e liu tiha ona, agora ita tama tiha ona 2024, problema ne'e mak iha ne'ebé mak labele hato'o, 2025 tiha ona, problema iha ne'ebé mak ita labele ezekuta be hadi'a tiha eskuadra postu Cristo Rei ne'e. Pelumenus halo tiha hanesan Dom Aleixo nian, ita haree ba furak loos ho uma adat iha ne'ebá ne'e bonitu loos. Ne'ebé ami espera katak iha tempu badak tanba orsamentu alokadu ona favór ida hadi'a tiha lai be eskuadra PNTL Cristo Rei nian. Tuir fila fali mai. Entretantu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, toma nota ba preokupasaun sira-ne'e, no sei hato'o ba Ministériu Interiór atu toma atensaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.